Hambai joto Tripura ni Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Asiri siri kaisa kok sana hwnwi phaimani. Uansugwi naikhe dukhu bo nango, thamchi bo kao. Takhuk tei bukhuk song, norok uansugwi naiwi di. 29 tarik November 1971 o India government je kaisa notification rwmani, tini jora Tripura ni kunu Tiprasa neta a kokno sabo sarakya, tamungwi implement khaya hwnwi bo swngrakya, bwswk lachima sisa. Abo haino tei waisa chwng salaio jotono janija bwkhani kok. Phona chini bagwi, dophani bagwi thwijaino bo aswk khe dophani bagwi tan tongo, dophani bagwi upojukto leader hwnwi hwnlaio. Kintu thanai 19 May 2025, India government je notification rwmani tangwi implement khaya, kunu Tiprasa neta tabuk jora subo swngrakya, sabo sarakya. Nwng bwswk jora upojukto. Sak bai sak warning rwlaina khai rwngo, ampalaina khai rwngo, protisod nana rwngo, jonosabhani moncho o bachai sai mano, press meet khlai sai mano. India government ni notification no implement khaina bai khe nwng kok thaya phano sai maya, nwng bwswk jora upojukto, nwng bahai khe upojukto. Ano action nai manai nwng, ano action nai manai, ano protisod nai mannai. India government ni je notification rwmani, abono khe nwng implement to durer kok, abono tangwi implement khaya hwnwi porjonto swngrakya. Swngna bo naiya, tamo karon? Tangwi abono implement khaya, tangwi swngrakya, tangwi sarakya norok. Jora tai bisi kwrwi phai tongo. Salsa jonogonni bwskango norok a prosnoni jobab ma rwnai no ma rwnai. Jonogon norokno phiyok glak. Public norokno phiyok glak. Norokno 80 bosor romwi bono ya bono, bono ya bono, kuno na kuno dolno vote rwui phaikha. Norok je sama haino public choli phaikha. Kintu public rokni sarthoni bagwi norok tini jora kaisa phano kok sayakhu, kaisa phano samung khayakhu, kaisa assembly o challenge khlaiwi ei notification tamungwi implement khaijakya, obono oti sottor implement khaina wngthung, khaya hwnkhe chwng birat andolon ongkhornai hinwi norok sarakya, bobono norok dophani bagwi hinwi sai tong, lachima rok kwrwi je sago. Uansuk naidi takhuk tei bukhuk song, ang joto Tripura hani takhuk tei bukhuk songno dopharokno ang request khaio, koijao norok leader rokno swngdi, tei je leader wng tongnai ba leader ni logi himwi tongnai sapung hopung chaya nungya khai, norok rang ni bagwi simi de rajniti khlai, dophani bagwi basan rwi, norok kisa sak sakno uansugwi bichar khai naidi. Hambai, chaya hwnkhe comments khlai sadi.